Mwanchire Gakimba buli swali yo maeri asa maskania manene Mwanchire aba machoga mongira babe Gaki mwanchire ora asumeke gatume tunda ya makiange koba entunda ya kabere kiange koba ya gato tukiange koba ya kane toko manange gutuma kiangira asumeke gente kiao toko beka nona maemba nona no mwana bweke sukuru moirori marari mo kabere gatato kano moirori ngakio kare kwenda koiroria kwenda koiroria Gaki moto na bobe murochi abaikoyo bonse asabano president ngai barenga yumo ikoyale Tadi asa William Samoei Ruto Omoikoyo tadi omonge Omonto ribu tefari kabuwate chikura karibu milioni 6 talibo Ono nyaso leti karibu milioni 3 Ntote manto kenyale Abaruya ba musari mudabati baba watangura ngaibara abaruya ngaibare Omarante Omwano inomoko mwa amasikani na machogu abantu bako kutwaro basemyo bonena serikali ya national iguraria dari omwana no mangi gakintu ake kebire no borombo osege moroje twake sabwe mbebano twake